Maluk haree-na'in televizaun GMN, rona-na'in Rádiu FM Nasionál, mai ita Jesus Kristu hadomi. Ohin ita tama ba domingu tolu tempu Adventu nian. Ita-nia tema ba tempu Adventu nian iha domingu tolu ida-ne'e, mak prepara an ho didi'ak hodi bá hasoru Kristu. Atu haklean kona-ba tema ida-ne'e, ha'u sei lori ita bá rona hamutuk Maromak nia liafuan ne'ebé sei haktuir hosi evanjelista São João, kapítulu 1, versíkulu 8 to'o 28. Mane ida mosu mai ne'ebé Maromak mak haruka, nia naran João. Nia mai nu'udar sasin ida atu fó sasin kona-ba naroman, atu ema hotu bele fiar hodi nia. Nia la'ós naroman, maibé nia mosu mai atu fó sasin kona-ba naroman. Naroman loos mai iha rai-klaran, naroman ne'ebé leno ema hotu-hotu. Nia horik iha rai-klaran, rai-klaran mosu liu hosi nia, maibé rai-klaran la hatene nia. Nia mai ba nia ema sira, maibé sira-ne'e la simu nia. Maibé ba ema sira ne'ebé simu nia hodi fiar nia naran, nia haraik kbiit atu sai Maromak nia oan. Ema sira-ne'e la mai husi ema nia raan, i tuir ema nia isin nia hakarak. La'ós husi ema nia hakarak, maibé sira moris hosi Maromak. Liafuan ne'e halo an ba ema, no horik iha ita leet. Ami haree nia glória, glória nu'udar Aman nia Oan mane mesak, nakonu ho grasa no lia-loos. João fó sasin kona-ba nia, hodi hakilar dehan: Ne'e mak ida ne'ebé ha'u dehan, nia ne'ebé tuir ha'u mak bá oin liu ha'u, basá nia uluk liu ha'u. Hosi nia di'ak nakonu mak ita hotu simu grasa oioin tuir malu. Basá Maromak fó ukun-fuan liuhosi Moisés, maibé grasa no lia-loos mai hosi Jesus Kristu. Ema ida seidauk haree Maromak, maibé Oan mane mesak ne'ebé horik ho Aman, nia mak haklaken Maromak. Ne'e mak João nia sasin wainhira judeu sira hosi Jerusalém haruka amlulik no levita sira husu nia: Ó sé loos? Nia dehan sai la heli lia, maibé simu hodi dehan: Ha'u la'ós Mesias. Sira husu ba nia: Ó sé loos? Ó Elias? Nia hatán: Lae. Ó profeta? Nia hatán: Lae. Ne'e duni sira husu nia: Sé loos, atu ami bele fó liafuan ba sira ne'ebé haruka ami mai? Ó dehan saida kona-ba ó-nia an rasik? Nia hatán: Ha'u mak lia ne'ebé hakilar iha rai-fuik maran, haloos Na'i nia dalan, nu'udar profeta Isaías dehan. Sira-ne'e farizeu sira mak haruka. Sira husu ba nia dehan: Ó la'ós Mesias, la'ós Elias, la'ós profeta, nusá mak ó sarani ema? João hatán ba sira dehan: Ha'u sarani ho wee, maibé iha nia, iha imi leet, iha ida ne'ebé imi la hatene, ne'ebé ha'u la soi atu kore nia sandálias talin. Buat ne'e mosu iha Betánia, iha mota Jordaun nia sorin bá, iha ne'ebé João sei sarani hela. Maluk sira hotu mak Kristu hadomi. Figura importante iha terseiru domingu tempu Adventu nian maka João Batista. Kuandu ita lee saida mak João Batista halo wainhira nia mai iha mundu, nia mai atu prepara dalan ba Kristu. Nia mai aprezenta nia an la'ós hanesan profeta, la'ós hanesan Mesias, maibé nia aprezenta nia an, nia dehan ba ema sira ne'ebé mai husu ba nia: Ha'u lian ida ne'ebé hakilar iha rai-fuik maran, hodi prepara de'it Na'i nia dalan. Ita haree figura ida-ne'e simples tebetebes. Nia haraik an oinsá atu tau ida ne'ebé aas liu iha oin, nia iha kotuk. Tan ne'e mak nia dehan: Ha'u la soi atu kore de'it nia sandálias talin mós ha'u la soi. Ha'u mai só de'it prepara dalan. Ha'u hakilar ba ema atu muda moris, muda hahalok, hosi nakukun ba naroman. Muda moris ida-ne'e maka nia mai haklaken iha rai-fuik maran. Nia konvida ema ida-idak atu la'o tuir dalan ne'ebé loos, hodi prepara an oinsá atu bá simu Kristu. Tanba ne'e ita haree, wainhira nia mai, primeiru nia prepara uluk nia an. Nia hanoin saida maka di'ak atu hodi simu Kristu. Tan ne'e mak wainhira ema husu ba nia, ita-boot sé, nia ho haraik an. Hakru'uk hodi dehan ha'u ne'e la vale buat ida. Ha'u ne'e ema ida ne'ebé, ha'u mai de'it atu prepara Na'i nia dalan, atu Na'i ne'e mai, hetan fatin ida ne'ebé di'ak, hetan fatin ida ne'ebé loos. Nia hatudu nia an la'ós foti nia an, maibé nia hatudu nia an hanesan ema ne'ebé simples loos. Maibé nia hakarak atu Kristu ne'e iha oin, Kristu ne'e tenke sai hanesan sentru ba buat hotu. Tan ne'e wainhira nia mai iha mundu, nia hakarak de'it atu prepara dalan ba Kristu. Nia la'ós atu hatudu nia an ba ema seluk. Tanba ita haree iha tempu ninian, tempu João Batista nia moris, iha tempu ninian, iha povu sira ne'ebé situasaun ne'ebé difisil. Sira moris iha ta'uk, sira moris iha ambiente ida ne'ebé la haksolok. Tan ne'e wainhira João Batista haklaken ba sira kona-ba Mesias atu mai, ko'alia kona-ba ida-ne'e ida-ne'ebá, sira hotu-hotu hanoin iha sira-nia ulun dehan ida-ne'e mak Mesias. Maibé João aprezenta ba sira la'ós, ha'u la'ós Mesias, ha'u mai atu prepara de'it dalan. Tan ne'e nia hatudu nia an ba sira katak nia ema ida ne'ebé prontu atu halo buat hotu tan de'it Kristu. Ho maneira ne'ebé nia halo, nia mós hanorin oinsá nia bolu ema, prepara ema seluk atu bele bá hasoru Kristu. Tan ne'e ita haree iha ne'ebá, nia hakilar ba ema sira, imi tenke hakribi imi-nia hahalok aat sira. Moris tenke loos. Haloos imi-nia dalan sira ne'ebé kle'uk. Halo buat hotu tuir dalan ne'e Maromak nian, atu Kristu ne'ebé mai, hela duni iha imi-nia fatin, hela duni iha fatin ida ne'ebé di'ak, fatin ida ne'ebé dignu. Tan ne'e nia kritika sira oinsá atu la'o iha dalan ne'ebé loos hodi bá hasoru Kristu. Liafuan São João Batista nian ida-ne'e fanun mós ita ida-idak iha tempu Adventu ida-ne'e. Atu ita ida-idak iha moris ita bele hadi'a ita-nia an. Oinsá prepara ita-nia an hodi di'ak hodi bá hasoru Kristu ne'ebé atu mai. Hanorin ita oinsá atu muda hahalok sira. Hanoin sira ne'ebé la di'ak, hahalok sira ne'ebé nakukun, atu ita bele soi simu Kristu ne'ebé atu mai. Tanba ne'e ita husu Na'i Maromak nia tulun bensaun mai ita ida-idak. Atu iha moris ita hatene prepara ita-nia an, prepara ita-nia moris, bele ko'alia ho di'ak ba ema hotu. Oinsá atu dada mós ema seluk hakbesik an ba Kristu. Oinsá atu lori mós ema seluk muda sira-nia hahalok sira. Atu sira bele sai ida de'it, hamutuk ho Kristu ida ne'ebé mai ba ema hotu. Kristu nia mai atu hetan fatin iha ita ida-idak nia fuan, iha ita ida-idak nia laran. Tan ne'e nia Kristu hakarak atu ema ida-idak iha nia fuan, iha nia laran tenke moos. Moris ida ne'ebé loos, moris ida ne'ebé la'o tuir dalan Maromak nian. Tan ne'e liuhosi selebrasaun ne'ebé ita selebra iha tempu Adventu ida-ne'e, bolu ita-nia atensaun. Hadi'a ita-nia an hodi di'ak, bolu mós ema seluk atu hadi'a sira-nia moris, atu nune'e hotu-hotu bele partisipa iha Na'i Maromak nia glória, hotu-hotu bele la'o tuir dalan Kristu nian, atu nune'e ita hotu-hotu ho fuan ne'ebé moos, hodi simu Kristu ne'ebé atu mai, mai atu salva ita, no mós mai atu salva ema hotu. Amen.